كي نورد طريقته وانفقي بالرواية والطيب المشي Ela kufanya transaction sasa asema karia hawaingia kwa tasiri kwa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو يهوى ريد هوا نونو وزازيدي نزير تازيلا كاتي لي بالا مبالوكمان كاينو سكرهاشا مبالوكمان يتو تونغا بايا جندواجي يوتو تونغزانو سكاتو دوغمبو wademu mwihahi mbabalukman yato doghumbu abunga wakati muhara ofanyanze masakra zonti pia na bora yato doghumbu ongia vo pakalabaha janar bikana miaji ukaya aina funtan neni ahoa neni jumu sukaba jemasina ni haruma mahadis ya tafiti zero mabalukman yazirendao yazifanyao deni leja vilahahe abungiabo sukaba jemasina ni haruma mfumo sukasina ni 3 jours amahadisi jayan Rijoro diri hondana et dimanche. Oui, ça tu quoi général? Diri hondana et dimanche place de la République. Monesani ho ule wahe mahadisi ya Baba Lukman ya yarandao kontitu hatu. Abungia bo mpakanda baha rumambia nuka ya epajani inu ngiyo Gardinor. Basi Gardinor hautaha ri tafiti rione haule hauraji zenogoma balukman arirendao ojuma enti yahatu abungiabo ye message lelo ino ngehusuo manifestation ya jana na mengo miraru nanne je helimzi juao abungiabo sikano parolo ulawa waza manifestation lonayo mpaka mbabalukman ne de janvila hahe wesa wari badini abungiabo mpaka ndabaha ngamtaho wanama marampanga mauna haya marijali wahensi ya komor losina oban gere hedisinda sinanyi remoneseni enamna mbabalukman ne de janvila hahe ri wabahasao Onga mpakanda bahanga munao bandigo bano ti persona ama bano waile chato juru se disfangu tomanki amushki ya lonu no katimwade shanga mjoko no manga no wazi za urende na zofanya onga mpakanda bahanga simu Gardinor gari hadiso pa jimanda sinani ngam tingale mwana mamba iswalihi ya monishieni ya mwelezeni manifestation ya jana na mengo miraru nanne lonayo dimanche shao abungabo mwanama mbaiswali kairi laudie maranya wa Komor wasubushie ngeweleshe barnamaj ya manifestation lonayo dimanche manifestation ya jana na mengo miraru nanne. Assalamu alaikum watukufu mridu ngao haina fumtanu nezeyahoa ne juma ngari mshukuriaoni nombochandani marhaba Mwenyezi Mungu mtukuzani yamzidisheni imani ya udungano ngo nje mazambao sikejo ndo jina wambao bano ariza ubababo wandu waunga juzi lewa ambese hala haleni johufa wadamba maskino wandu wala baba la wakauri rambano ngo za mfibi
abange ngarimbo shirao marhaba mwambie nuka ya manifestation ya jana na mengo miraru na ne manifestation ilo muhimu ikao ngari parao ajiku haini hanu bado apeli wafanye jitahidi 2000 wajuhe hawinji haini rejiwaji hundao walo Marseille, appel de Marseille, appel de Nice, appel de Lyon, ngena appel de Paris. Haini bahanu bado mkomor nato manifeste obanu alio. Walo région parisienne garu aparao hawinji wasihe Paris, place de la République, ngasiabo ngari sinatemu zilo zinji muhimu zivumbu wao umkaondo wao wa Komor no hadharisha haini mrujo kahanzatezewa Komorsher kwa tayari wajohu mjibu nane kaza uonana mato garjo wanana naye mrujo kawanza fedheho wa Komori haini bahanu mkomoro alio debidiwani kama mastahihahe ra wanawashe ra wanaume ra wanazijana ngelazimuo wanikiwe mastahiho hao hasa wandua wanawembwa na inu nano wandu walo wakane zihale waja wabaha wa wanaoze mbwana zinu na wajadidishe aho paro wandu wa hao wajerike bazima riwanembwa na inu bayo ndejo songesa riwasili na mwadani. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tinokati ndola wakati mwingi mananga sinongozi njana nzuri zambe abungiabo mtorejeze mwana mabdaha mada ya onese manifestation ya jana na mengomine nanne namna yaliyo heze movement bali na bali kumani aribihanya niyo marhaba minji. Asante sana mbabalu kumani katori bihanya mbabalu kumani saji bihanya mwana ambassadeur ukawa katrilo nuo no maner fanywe appel wadu watsanganyi ho harmaze place partout dans le monde rejihonda hondo kaya hajibihanya yeye wae ukahaka ufikiri balangusha ngazo wa Komori do wa Komori washangaye baada hazo ya udodi sabunduki yewa wandu hazo ya udodi sabunduki yerangaizi hamvu hazifanya 24 Mars harangezi hamvu ba wako Komori wambeza ho kaja tsinde namna hiyo ya baba senu hesani sojira de compte namne kaho bontoto mbaye banuleta landi sotsambalia au kajuzi faruata gouverneur hanjabanu hajabu ndange banu ngutsambalo maudu wandwendo tana bahitena rihundu banula ola président wahema ma délégué de ma député parce que député wayo votiwa da wala ma délégué azalia wehe ntibala mustandrani havonjelaba he hajanja abantu ngutsamba batamba ya treshe hitso abo waje watsanganye hano la ya hadalo o ambassadeur jahuna jatsingo pale duku mono kiki wakati yafanya zidegazi la moro ni anzi hazempado ya rudi ya jigalisa le tambala la triha mwana ambassadeur havonjelea hajanja abantu garjuwa zidegazi jika wasa zifanyie hanga zifanyishi hao iyo hala maya ukaya yeye ndiye yajidaganya yajisampanya haukaha haminya maisha ho wa Komoro mbokati nda namna hiyo gwanzo yatowe roho zinje ujumezi yatoa za wana wa Komoro wa Komoro mbokao nyuma bala karnaka hubulia halafu banje ya udanganyifu wonsi pia mwana ambassador iyo de mana boko ngam aidi ya fikra yinu ya hoka ya gebidio haina mfumbili wa mahalari kausi ujunda wa Komori ri aidi haukaila mbwanari ri wanao yandiso toa mavuna iyo de mana boko mfumbili jao madeli tonto mbayazamba gebidio ke hawinji place de la République gebidore ke hawinji Marseille Vieux-Port hokanga wajuka mkontimli bavu ujoka Marseille namne kao wa Komori wajuji hunda hawinji ho onsi pia haushemeleza le swala lino le dictature kazi baba hanu dingo lezimbi kazi baba hanu dingo abunge hena banu balo mkomori Lyon Marseille Genève partout au Japon aux États-Unis c'est là où nous paribons tunga bidio et dimanche inchallah à partir de 14h Jamhuri République haukaila mbwana yandiso towe marunda nanda buko mzima hamzima ngwatsingo vonjele yanga mushilea wala udose mebar za jihadi ngo vanesa anje abantu ngutsamba abana teshaitso yode mana konga rehe message ino hauraji rambie wa Komorikaya nyimwaka mwarenga mbabiza nyivumzi habo ikawe midwika ile meho mwimo geladhimuo ndudimde jeyo harime plasi yahanyu mwandisa zembwana haukawala ndu riwanona ao wandiso shindiha abunge ladhimo récupérer terre dans la totalité ili rikaze
umani unu bahanu ya komori jora zenfia ide message ra kanza ripase uhari mali swala rusa lo hamado manyasa ambassadeur gar shukuri yao marhaba benji wananyasi mlobanu marhaba benji ne hedi maji tekeleza banu nana nyi mlobanu mrangalia ngari jibione ne mnamwanjia na mpartage video mrudi mabone page yanyu inu bari mwabianuka ya haina zilio lazima ndo mwabiani abunga borjini kamia die page yanyu inu ya ukaya haina mercredi jeudi vendredi sukasina nyi ya dimanche sukasina nyi place de la république abunga mpakanda baha obanda hona nabanu ngasi Gare Nord ngasina madandaru razipanga ranzori mweleshenizo ya handanida inu de les attaques iza hamada hamadi akaya tunujo mabaka ya ambassadeur yabo janati ambaye message utujo ngoza hahe lelo mjamba ya ambassadeur diplomatique ato hijwa tena na mitati moneze foya zifanya jana yako pale mzunga jamnike ze dossier zila ilatiki dhamana ilatiki siasa ilatiki diplomate donc apo sabi dirukare re diplomate re médecin katina zijwa abungabo miumpara Ahmada Hamadi pomjini mohori ambajini Ahmada Hamadi hajabanu handisa zehila zahahe na uhanza dura take ni zehila zahahe ne zembiha zahahe itongeza nga umananyasi tumikoni na mona kufanya video lelo yambo kaini jo kanzamue ujo kaparmie nae ngwa ushamu ujo tawa ye Ahmada Hamadi avuke no ye ulowa abungiabo mpakanda baha ngamdejize mwanama mbaiswalihi yaneleze zabarindi ni Ahmada Hamadi ya jana mbwana wa harumwe e diaspora ya hatu marhaba monsieur ambassadeur الشكريا ولسأل له إلى مهم هو كيلو سؤال له وكمر الجملة وليبونزه Ahmada Hamadi harandisa ranzi moroni ranzi ya joka huishi ya o presidency wa nongono kango abe hao ambassadeur hatuandisobe haruwahi kartujwaza barindini biseba la ye posto ke jaka sur ya unikiwa akahanzani seba la hovanga nodea ndia jwa hunikiwa yo 100% hawasulihun haja kajafanya je ambassadeur wa ndojina ambassadeur wa handani akahunu zuki wangu alimla haili hotulivu wahe no hendamba biha hemruke shazengayo sha haja habakisha hunu afanya hazi haruma maha mbesiati mu20 kumena mitano 20 paske afanya hizi mandazame dabdala zonsi pia kabati mndu ya paro mwishi mruhe ndo ambasadi ngutahomba ndongo sibahi speciali shabo weho na wala idarusi wa ufanyazi habari zao rawe jamona donc wandu wenji kwa jaka humjua ukabala yeye hakahun na waka ufanye hazi correctement yija Bajasli Hassan Asadi Hashim de hali yoyo akamakini baja mwadi mumeni tujeni de hali hiyo akavuliwa uambassadeur hakika Mungu baja mdobi mwana Mohamed Ahmedi defa juzi wewe uko Suleiman Mohamed Ahmedi Mwenyezi Mungu jomrehemu bamdu yaka mwanzani wangu haku sha ala hakika njaka ujua kabala yenge hun juzi ya hafa ndo nakaujua mana mamhaji sheki yani parambangu nge umazi honi nzuwani ba Suleiman Mohamed Ahmedi hafu ndo nakaujua kabala yenge hun et pourtant bala haka hun et pourtant ya ambassadeur ya Ahmada Hamadi banu za hundendi wanzo wajafishera nzi moroni hata ujehunu kutuda za watu renge dokuma wasoma welewa qu'est-ce que c'est la diplomatie usomo kizungu mbese usomo na medicine bese sha yinu kejaka ulazimu ujoja fishe na haini mndu ya shiana nawe mwanzani awe fami lazima wahoe henti wa ukazo mhono wetu juu wa hombe dua ukalmehe banga we haruma problem za msinaji subutujo torewa Komori walo Faransa izo zorendo ndaho dhamana wanti vanungo joka doka na drapo haruma le garlaho abo we dhamana wa henti inu
no wa Komoro wazo hamana wa Komoro walo Ulaya alafu ngojo wasampanye wote uhara watije wafanya sekirita zao waja waambiwa ujo wafanye donc angarlaniyo makaudu ya haho ya roha yakautukiza yakaunukanai yakaujibanai kejaka ubidize habari zile ambassadeur wa kamili wanti de akauja ya Zambe ya toreye wa Komoro walovanu hainta wa mwili ya hao wajuhe na masihu wende wa hose mishana hamade hali mahamba wende wa paswe mpado waje kwa tuvuma shangwa roho yabo wende haruma kursu zinda jinawa donc deja kabidi ujo wasampanye udo wa bunzi he namna wambayo abenge wa Komoro pia tsindami Sadi Abdalla ambassadeur ti nebonangwa Abdulhamada sindo wanronti pia wazambao kanga zinu kaunayo ja ngari hadharishao na haini bahanujo henda harumwe Faransa ra Marseille Lyon Nice haini bahanujo henda ngawafishe abo ngari jo fanya kristasi rizafishe ni bahanujo henda ufilmewa bahuzita ngeu kajwana ni ambassadeur wa jabana mwana mwinyi munyabdunge yabo ngasina mahaminji Seydou ringe yabo ngasina mahaminji Zubair ringe yabo ngasina mahaminji karja paroshi madogo lakini sika sina haruma maele majlisi tout va bien lisimina mwenye rikantiri hadisi rikali ya yaziliyo timtakine yaziliyo bahantakine dawla haki andabo ya hatu yonde hadi ya kohamba donc ja sasareta kajapa na bonga na telefoni ya iPhone 1000 hajojo filme yafanye video ya ride ya uyambezi wanzao kajazifanya imana za barindi ni wajirira msubuti basi ikawe msubuti soti pia bahanga swasubuti. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maraba menji mwana nyasi mbeswali heli wa wonale solala Hamad Hamadi. Ntinula wakati mwinji ya mreji mwana Abdul Hamada ni muzi seukaya. Ye mwana nyasi woyi akaye mkomori mwana nyasi toujours. Benge mui shaye mwana nyasi. Benge ngwambunai shaye mwana nyasi. Benge ngufanyanai shaye mwana nyasi. Karnojo rimbanguwa. Hajahari torea. Na utoa zibui. Na utoa henfe. Hamabanu lodo handani ya kahundaezi. Wakatukaha ka meta ulo chef aba hajange hambange ambassadeur iyo diplomas abongu juko ka chef wa hele daho ido shati chef wa hatu chef wa hele daho azalia mbea halafu habala zibui habalia na takuma zahe za hatu si wa Komoro emra mando hii hakika Mwenyezi Mungu mwana Abdul Hamada ngojo kombasu waje umuoneseje tarehe ndini ulonio ya hatunaye ribalani set de seinu jana mwana ambassadeur rirenge kifula salelo atamau da jo renga kifula raru mau dossier yatu na Hamad Hamadi ni dossier jo renga mwezi wa Oktober kamili mweshele nyimrudunga wo ntijambeza hoka yebano iharende ebano ihafanye kambwa hoka hene mru ya renga shano ya lili ya shahula shaka ushanoni yarudi ya tuwazengo ya fanya za kazira ndo harimesha no shila basabo yula dhimwando alo harimeba vuyo wa mdunge hata ya rambulwa hata jirambu yode mana nitsahau mwana ambassadeur kale swala linga lijorengo mwezi wa Oktober mwezi wa November kamili hata mpakia mwanadamu iharambua likalima yala hamjua harimesha je waeleza mwana ambassadeur wala Hamad Hamadi hamba ukaya o wandu walu Ulaya izombu gareshele yao ya video ngio yao hamba izombu sedeti itsaha tifanya tiangalia jana ama ndo alula izombu izonkuhu zilo mari hojuzi hankao basi zembuhu zilo ula yanga zijo mlema haro wakabana ngweshelo hale wanadamu ridolo ai maharo nezembuhu basi zembuhu zilo ula yanga zijo la Hamad Hamadi maharo monsi ezabilinga mdudini mfanyile rappel yezo yamba juzi ila ya ukaya zila amba juzi rae jaja nizo yamba jana nizo yamba kabla ya juzi mwesheleze ukaya Hamad Hamadi wewe ngori juona isi wa Komoro na singarujua wondo mimi Abdul Hamada ambassadeur wa nusale suala Hamad Hamadi ngamu mjuondo
tena gamu mjuondo nonja paro kansi bazimandami naye karja paro onana face en face Ahmad Ahmad ngamu mjuondo ngamu mjuondo haindi amu mjuondo heze tobia za zanando wakati yatimizi embaliko liyakufanya ya njo harima administration comorienne ngamu mjuondo na kana hundrat na nani kanauni shape na mimi sina humlupe Ahmad Ahmad kanauni shape na mimi sina humlupe hoka haina mbabahan wavulana warenge komori otage wabira ranzi watimize misomo hao ngamaona ngamajua ndo Ahmad Ahmad inde edition yondi yolo niyo abasa basa Ahmad Ahmad ro wakati ya kwa harimo ya fere étrangère ya jenjo harimo wafanya hazo harimo gouvernora ya rohe ya wenjo haina banu ya tasha hizo Ahmad Ahmad ngami na hiyo matoni ngamwangalie mimi am person na yeye haja hunu habeza huka ngujue namna raunda za sejo ngujue namna raunda za karta za Faransa walonizo wakazihutajia ati ndelete gole hangu rituzi taa abangama nzo nimambie ukaye yeye ranzindo usiku ya ndisorumisho harme daula ya Komori hatojo honda lelo ya njia Rui Marbo ngamu maizi nano wana mapia ngwa maizi yo abange habala fijo bontonto mbaye ngalijoka ukaja la hai andani hao neseza hao kaya kajaka ujahunaji ya tsehende ino wa Komori watungari mwambio kaja hunuhahe kajajoza deni wanu haja tangani nene mdora tangani yeto doli la sirani solila na abakar tujilili ya ngari mlili yao hamba kaja kaujahunu ya jatsa muhendeno wa Komori ngari mwambieza ho karanzusi kurambo kaharenge avyo ritsoji panga rijirangaje geri da sinaye ngabo wandu ikao mimi ngamsikiti do wananya sima diplomati walo mafonctionnaire walo ambassade wakati ikao wese watu lo harima kanga la njeni shaha ila namna ikao wazingara leda hola hatu ranzensu ilata na lelo ngari aminio ukaya kabana jiri hata ma problem sha ngari tsahau haja ukaya harme plasino ngwaba yao ngari shileo bonzeri tsahi plasino ndo jina rendele neze misio za hapa barshukura na nyimti roho nambaki D'accord, merci beaucoup. Jeli munao rika ya mna parke toy halafu mna parke woi yebulo halera habalo halera abunge yabo wenyi magardien wahe parke inu warambari rohe abunge yabo nambakivanu lasinanyi risahe vahanu ya ujari wonane lasinanyi rihalisi haule hauraji à gauche donc rionane haule abungiabo lazima pakandabaha lazima ribenukaya ngasi gardinor ondo bandidio gardinor karibu na garde l'est tailanga munao au fond abungiabo garta mbaba hunu de rahimi hahula abungiabo namke makini mke yabo ndeshilie mrangalie baya mwananyasi woi kajabwa nafasi wala kajabwa nafasi shahata njodo wasilo wanama sijonza na mbie mwana mamwikoni na mwisha ni video ya hahe lelo bantasi yambukaya ikaya wanu wamjidia wanjo wamtabishe Ahmad Ahmadi shayeva henge tiari yende fidia naneka wajawaili yemujo kawararu abunge hapo ngaranzori mbenuka ya na mkeradhi mke makini ya ukaya o banda wasuli banu lazima rimeri moneni sharimi harumu mshana banu unumshana no abunge hapo ngari mumba banu bayo tinje mahandu maharumu mshana yo tinje mande mishana nziani no ngabo places ku mahunu njema abunge hapo mpaka ndabaha ngari saidia obanu rihime banu rimoneseni obandilio ya ukaya ngasi gardinor karibu na garde l'est wando bandilio abungiabo mpaka ndabaha ngamjodi ndejeze makalima wayo nimniki yatimizi mwananyasi Abdul Hamada yatimizi makalima ya mndihanayo maana kajakaya yatimizi abungiabo mwananyasi Abdul Hamada ze mikro toujours ngawnizo hautimizi ushairisho wa Komoru namna Ahmad Ahmadi namna hash deja ngapta hosa maha watukufu mndungao haukaya walonga mtu wa mahalati chondao si uzungulia hakuyu si katso katsibazima ngamuone ze misori zifanyao zikari zifanyilo malahoni
abugabo lazima wakati ngarjodo deplacer nda mahala wakati lele jua wakati leze mahala biku ila de mana razia mbabe ili tsengele mahala kuno jina rehime ritimizi emission ya muga hamada hele ramwele zani ramwele za Ahmad Ahmadi ila ikao ila comportement ikao hai baleu jabanu dokayati lauze hokangar jua hizo ikao ndo yajua hafanya yeye hakika ihazika uye jua afanya balati paroisha mwana ambassadeur oneseza hoka henda fanya mezi 6 ya formation ya jadore manusinda ya hakika hazika uye jua hafanya de hazika mitso afanya mimi ya hazia jua hafanya bantonto mbaye ndongoza userve wandu kafe yende hazia jua hafanya siba hibo ngabahoro boko ngo ifanyao harimaze ze hotel de luxe yebo ye hifanya dahoni hamdu udokara isiwa daula homa siwa ya bwemba hiyo ngebido ya keradhi ya dosi sayeto mwana ambassadeur ukabane kale lo mndu ukawa ngajambo ukaye kamno nganzo akimda wanu mndu kamjua wanu sisi leo karimu atake ngarimjuao yeye katsuri jua ishu ajuao ngo la pizza basi zilambu sisi leo ngarjo matake hazile kaundo ya jua fanya ukawewe hambanga we diplomate wewe hamba we médecin wewe hamba jao nabo dejemba bilesa razingara relona preuve za wanadamu relona preuve za tulilia dokaya yewja hole hakafe abonge mndu hamanduo wakati yaniko azamana ya daula yende harimanti yende akenda ino wandu wa representer ya daula ila ibidi yaje afanye master ya henda yone ambe na rikenti haubazima riwafikiana relewana ridugane tsahemayo sharabe harimanti hana sharanzi hajato tsobaya amba simbu zinkuhuri lo mari hojuri rilizon katukatu ardi haone seza hoka ya gamnawa shangazi hajara leki hiyo gamjo pare polisi deja e polisi ya hunu Faransa e ministère de l'intérieur wakati wa traduise déclaration ila wowo wesa ngona dan contre lui wesa kwa twanza watomona e ministre de l'intérieur plus bovo wa wakati e discours ya traduisewa wambeza hoka bwana wala amesema la katuju ho ya haja ngujwarinke ordre harmenti ya hatu iho plus bovo ese discours traduise mwana ambassadeur tujoka harima hida bamto honaga wa mshangavu itraduisewa hoka haka urongo wa usoni mwa mzungu na mzungu bahe nda wambia hizo yeye yaishia elughemba biyo yaelewa shahone sokawi traduise akaanza oneseza hokaya gujo pare polisi ene wakati jo handa bala gujo funga wa komori enujo tsahaya teza gujo watrapirizo aporte plainte wo wajuzi sauka e baba le hafikiri wala kaujamru hindi wala kauja yake candidat aux élections présidentielles en 2022 e wala kauja remplacer Macron emeziambakia baba langu hizo ambao yengu jo hoyo haja yo hato ari mwana ambassadeur yedema namboka yake mwanadamu weka tura mwezaji wao singar juwa wezo ya juwa la demari mambie izo juwao doko harima emalao hama do hasambi amando haikililu amando hazali itanda mjini kawa wajilwani wajeni ya waeleshe kafa yemba biyo juwa tena ye professionnel yemba biyo kabatimdu jo mpwayo hiyo yeujua sha zinu za kiuhandisi wa mkonti wa kidunia wa kidaula wa kinti upanganti upanga mkonti wa nti ula ufanya mahadisi ya peuple katuzijua mwana ambassadeur kamjo subuti ninji ya harima formuli zindoje nambe za hoka ya hanikiwa malezi shaka jarenga malezi haukawe wa mzaya wa mnika malezi mema shaye harenge malezi mai habonza yone seza hoka ya kaja stahiki ya zalwani wandu watukufu hamando watukufu wa mzaya walaka wone sa pijabi laho wa mzaya hakora nzo wakati ya jaya zingara wanu mabanahe mazukiwa wandu mabaniha wanu mabanaho mbabaha ya subuti yambe za hoka nyimbuhu nyinkum lo marihoju savediru kaba kaja stahi mbabaha ya mnikamalizi mema rijuwa okayo yebavu yambaji ni yebavu ya malizi mema wamji wa mohora nga mujuwano nji wa wandu wa mastehi wandu wa shek wandu wa malezi ne hodi ho yapu yabo liledu hamboza hoka ya vanu mruzaya shamdu kajizaya wala mwana ambassadeur abonge hazalwa ni wandu watukufu hazalwa ni wandu wa malezi haniki wa malezi shaka jarenge malezi hafanyeza alingana naye nando jazingare komor ya wala peace abongele swala lilo mwana ambassadeur ngilo zero okawe mdu yakamwangalia mdungono mwanadamu mtovu arazi mdungono mwanadamu mtovu adabu mdungono mwanadamu uko yekana bairumbi haumba maarifa hautabia za kidunia tabia zake ni katinizo karajo zamba dikuya banga manzo nabeoka ya Ahmad Ahmadi hanosha fuha hesa hano nrotsa
anondotsa hindi wakomoro walo hum rwanda wao merowandu washe wesawa jwe mwanadamu ya ambassador Komoro ema diplomati walo ambassador Komoro wao wesangu arambu wao imdu ya ambassador Komoro okayemdu ya jahari madamu lilona wandu walo yabo harima maha ya uwaza ya subutia wa wafanyile ishtendo amandashi labo konti na ushidiwaza sinanzi na ushidiwaza ndukado toza mdu adabu mana shoha mdu kampasheo kwa mdu mhu wao yafanyishe tendo shira sletendo ikao bara hakanza uneseza hokaya rowalo harimale jamvilino ritsimboze kufuru roha tso harimale jivu gamto wata harima pake paizini ila de maana ya tende ya kaufanyila sedomar na mwinyi utovada bula usoni mwe mzungu woda usiku wajani sisi wa Komoro rilo hunu Faransa yamba haritoria garimambeza hoka huritoria wa harima ze 4000 zo ambassade walize karkaruila shangaru lindao roha Muhammad Ahmad gamubeshwe message ino da Mabdo Ahmad nazilo ijikunza dimani gamubeshwe message ino tena hena mdu ikao ngu sympathizene na mbeshe message ino ikakaturidunga yamwambeza hoka ngena rohe na rohe baizo ya hamba ikaharo ngarjo mjibu wayamba ngujoreme kashilabo nzeka na hareme ngujorema wayamba ngujola pize kashilabo nzeka na hala pize ngujola piziwa ko wambeza dunga yabo parce que bana ngebido andu welewe mwana ambassadeur wakati wa lance menace wakati wa menace mwanadamu basawe mwanadamu hisange prengu lindo basahamada hamadi hari menace abalazi magari ndao sha engu jo kahama ngena batare hindi no harime Komoro atalilo aja afanye menace hamada zilo ngena tare hindi katina hata batare o harimazi dara yabira zonti pia catastrophe shaizo karnau zambaba garibaka tere skuru johu mona rimnike zo amen propre izoti kalima izoti tendo rimnike zo amen propre leo kangeso bazi ndizo tobia za hapa zinize acte wazi komete Komoro zongu jozi juu wemu abage bana adamu wae hesaha halimibaya watoto mbaya ngali yumwamia hesaha tamndo ngujuhuva na garimwambia ukasi wa Komoro lo hunu harime region parisienne ngarjo mnika correction na ngujori rambua lelo ngujo ka utsaha rumeshaba oka shaba sangabo governor baja ugaba ngarjo tuwema court ya heze ngarjo ransi ngarjo ya hansi bavuni e accord diplomatique ngarjo za hansi bavuni parce que aba hajato tsoba wesa hiyo kamri yamfu mamji yote kwa mharuma yawe kalelo wewe ngawe na idara fulani we dirige abwese wote wa karavati wa hansi Muhammad Ahmad hatorea wamila tontombai wumfu mamji wallahi yempare sangu jo hanse jubahe bon singa mjo wona wallahi ngujo tuwe jubahe vorze bon samwe desibani sisi rajanga jo harimwe mbana yino ra composer ze gouvernement redo harimwe komba ini sarjo persona naye basabu zila accord diplomatique ziko sitahilwa na zila daraja ngarjoze hansi bavu parce que aba hatoto mkomori baya mkujo na mkomori kamkomoria tutobaya yonje harimale baya abonga ngarjo mbahulie yezadunga vanu tena usiku maudu hata mpaka mwezi wa November ambe se uhisa ka hata hokarja wakazamonti shedo si Ahmad mwana ambassadeur ino dossier ka ngiyo ndibavu hano mlima wa Gozibi au kahato tobaya abungabo lazima ya parisi haina ichekwa shiko harima zikalima ya zamba zazoneshele ya ukaya unu harima Ile-de-France hautimizi mwana ambassadeur haina ambassadeur ya jahunu basi yakwambia wa Komoro kwa hena banu baloziba na ribakaze mabao ridoro ari mabao rehenda basi yeye hajahambe uka tisativu re mabao yabo hena banu yajondo kazo mdungabo ziba ngazi jo mdo bahato ambassade zibangizo ngazi jo mdo ngar shukuria mwana ambassadeur madam Rusalisu alalinu marasa tena ribeheze message iliyem vola na uyelewe iharongo zambani yangu jo kujibulani bani yangu jibulani bani maraba mengi wananyasi waongozi wa siasa na nyimto wa siasa mdogo ndeshilia mrangalia ngari mwambie nukaya haina mrujwa Ahmad yao ikangene telefoni ya hahi au ngena relation ya ndaina mwambia fahamu bari jalo abazima shakar jalele shahabazima rijalo abazima shakar jahulia abazima rijalo abazima shazembi hizo tisao abungia hapo na dojo hela rungo wao yakeza manane hanyo hahi basi watu sisi ngari mwambio uka sisi wa ambassador rifanya maandamano kado zinji na abo ambassador rifanya gardavia burirengo wandu mengo mingabi wandu mengo miraru
kwenda rende yanto Gardafi hasubabu de chef wa ndabu ya mnome ambassadeur bano aborono waratu mda feri kadhalika Ahmad mjwa Zambia za abanga mpakanda ya polisi wala Ahmad kaza kifu yabo ngare do har maswala la bili la kaya mwanama baiswalihi wallahi tallahi mihuta bishano nondo zijaje lelo ngasi haruma ye combat contre la dictature ini kawajaza barindi mwanama marhaba ambassadeur mbwana yahe ya wanane diktaturi inu itojifanya ranzile 24 mars 2019 ranzile date hiyo ye mbwana déclenche haindi mkomoru leo kasi tayari ya hema sakala yaranzi 73 hata habasa yodizo woi Ahmad yatsohelewa ukabanu siwa komori wanwa jina ratso laho zimurahea abenge yabo franchement ngoni tezo sofi wandu nawe newe ukahakika ezi ndo fandini zinu mimi ujabanu ndoliza gagaga yosito bia hangu hata abenge haini mndu nelewe au yanu yauzise mrunju iyo mvulana wala wala ujoma mbia alhamu kamisi mruwa hezi cha ranzio suku yo le 26 mai 2019 25 mai 2019 vafanyiha ye masakala ya votiala neze manigasi za ho changer ze constitution ze manigasi za he asizi bamdu kwanzo ya prolonger hata 2000 hoho non il revolto wa Komoro ndo kweli revolto wa Komoro abage yabo baishwa mruha hange hoso ni mole gari la hengu jola la bonti ya mrari sham Komoro katsirazi ya dodha raula tena c'est fini yetapula hisi rifanyi wayo sise generation ya hatu abasa wanarawa za ndokora hakwati dans le beshasi ici de Bealinu Lali Abdallah na Abdulhamada nami mndu hazirahana wao risa rifu bano apa hangar lindo shande ngama isisiwa abenge mndu atishangaza abenge ye de kumbila fanya 2019 lazima wakomoriwa wa kankane wambe tijao wesawa zamba nangwa onesao c'est preuve haini bahanu bano mkomori ngwambo za jiri wandu walokomori msifikiri balao kwa tsuhamba ngwambao sha ngabode tiriso la hela serikali lo yabo imenaseo la preuve nda zinu za jiri mru ambassadeur yabe wa hazini yaje ya atodomenase no ambaizwanzao donc ula ushangaza sha kabati namna yokanga bo mkomori ustahamili nele kumbililio ne zajiri siwa nazali ikaya ye munyikaja tanabahi yamba ibano constitution ngeshinja zabari irende ikakaja tanabahi ka ibanu ze asizinga rijo rambe ndongondi yebo zandisiwa imana za fuzi wende yeze voti zinu donc ikamdu kaja jishagaza hizo gutoshia zindambabo abage inuroko ilo muhimu communication hatu ino na karna huizi amande hali ridingo zama nondo banu baishwa haroha vaja wasaya communication nge joka tuju hau hadarish ni mnojoka hoja ya tendency ino ya juoka ya vanu hatende rimdungu dingoni au ngaritendeo ya ridunge dingoni hize conditions za hatu ndio huzionesa kaya ngaranzo haki daula ya haki irumishihe maudu wajofanya haya mabadiliko riaombao yake haraka wakomori warisaidie ritowele kumbilinu vake eta ijoka eta de droit ijo hurumishiho wandu ntipi abenge ngari parao haina mndu ramoto ramdu mdu hazira mwanamshe na mwanamme
yake hashiri ya dodunga ze service de communication ino rekande ilo Maore, rekande ilo La Réunion, rekande ilo au Japon, rekande ilo Paris, rekani sireka doni mahala balo communication lazima wadunge Ramaore bangi hizo wananyasi walo Maore watu wauze communication. Donc wabage banu kwa ukweli wakomori warengwa utaji nezi cha kwa tukiri ka wazinongo nao wa kabati wakati vajo jamru yambe ukamkomori nge harumaraha wakati ka haju hapo tasika tsunda mbandi hala hendeho honze henda undumna mhogo au mna kuntiki habala haja katsunda mbari ireo yatia ha hendeha para mbanzo hole haja katsunda mbandi ya yunga. Donc sifikiri kabo wakomoringo wa harumaraha watabi hao sha kabo ila malezi yaho wakomori wa dingo upepelwa wesiuha basi wanusi sire chape bel sirondo rajunda hunumanga parce que tasi ngalisubutu ramba bahabari na zinu do handani zijirio baada ipasoko ya molinako ya Dar es Salaam na Bushini basi ya saya leo hasa nda hunu Faransa hakika wabuha dinamiki na usubuti wajiri mukao wandu walo republiki na harmazi ya perizonsi pia ngwa determine kabati mrujo jabani wa shangazi. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba minji de solanda lino wilo amna jeze mwana ma Abdouhamada le solanda lino wilo ukaya et combat contre la dictature ya ukaya Zembwana Ngizo Hosoni mweraisi wa dawla Komor benge kasi rais shati kandani usokaya kanda udeterminenro ukaya azalinge na mzinga si batunga sharu ma réseaux sociaux no mzinga mkuu ni mungu ni Zembwana ari wanonizo yinu les réseaux sociaux ni armorlonio na wanu ando jine ngwa dharawu na mtobaki mdobu leze bobo haru ma réseaux sociaux wadi waza kaunu mzinga mkuu okay réseaux sociaux yujwa kusa gouvernement yujwa anti gouvernement solamente logo jukambia jo wa Komoro jumwa Zembwana zahe contre ya dictature manama Abdouhamad deja wambeza hoka na mtobaki ho wala ndikaongo asutenewe regime ngo kunu harma Europa ngo Faransa anga sinao watsaho namna yokaya waje wadone saukati anzi hausiku fulani hautirongo usiku fulani yabo madama ati sirengea vyoti ja mtintabish donc babi wala tsando loko more wambozi la wala ndo loko yabo babi setu lile ikantia uliho hele swala waluzi sala husuye ye combat contre la dictature vanu e dictature no komori wali so wanani waranzi hale au kabanu bake dictature ya Faransa akaitia yarenga otage pendant 100 ans la karma colonie ya Faransa wakomori wawana no colonie wo hata 75 warenga independence shaho irenga barudi banjia dictature ikawa ngio pire hanele Faransa aritinia okay Faransa tudorengo wababa hatu ya wafunga no baya hatu ya wafunga hatanga wadofungwa na balaka wajanna banongo shabahi ngazao sokainde wangozi nje ungufanyezwa nzao jahoro hayabo wandu warenga yabo ratiso sankezi ujahunu warendeha ma colonisateur ma preneur d'otage ma dictateur wapanga wadwenda hambavi hata gohono banu asmani yawasulishe Komori leo yede mana boko ye combat contre la dictature irenge ampleur ukawa Komorando uka iwa bayatu wa shahar ma ukolo wa mzungu wa bayatu wa shahar ma dictature ya Faransa warengwa zile vani za hao leka fula Komori lirengwa elangilangi irengwa zembata zirengwa watimbaze kufurizo pia lelo bajabanjia banjia ndini liberation wa Komori warenga independence alafu wale wandu wa Komori wao waruduka hawe hanti mshinzi wa timba kufuru kena ukirija izo mengo ni meza tungaza bafanyia dinamiki ino mwana ambassadeur ranzile 24 mars 2019 atojohonda ba walenu yambao combat contre la dictature et dictature nungyo wandu wanoni yo hanamna hindi wandu wanoni yo hanamna hino ndukaya ya Mkomori kana ujo urwari ya Mkomori kana ujo dhulumu ya Mkomori kana ujo hini ya Mkomori kana ujo huwa ya Mkomori na hizo ndeze nungi kaunga jundo masiwani
wa Komori warengezi inhego zishamvuna we mandawi hisanga sina dejara nzo mwezi wame wairenge hego zishamvunga nzo hena mkomori joro wa ulaya utona mfano wa emnanya nchenje ya jua basadi bono yaja no tsola huwa hiyo ila dictature ya pewe ila dictature ya makalima oto sasanya abanga bwana uyo mwana ambassador kenaka ujozili haniha au kaya montie mkomori katina duro ya urongo barahu shatsi zibiri zenturakanizo aba mkomori katina duro ya mbize mwana mpakande ya tsaheru husa o hasumani aba sainu ijewa katokaya ketubidi donjo misirini ketubidi do kanti mabangazoni ketubidi do rongo aba haze famiko asina duro wado kanti wa harimale da hawla hawe we hadithi abunge bidio wale kangwa wa soutenir ya regime ndo ado kanti wa hadithi donc wo wade mzir yode mana bako ikomba yino kenaka ujozili haniha wakaunu wadeka wawesa uzingare Komori ranzi 75 na ngebido wade huo ubone ngebido uzili hani abungabo lelo rapal sawi ikaonde ya zingara le koleiru ndakanga ngela dhimori swanye Komori maudu watijo jambo la uza bando bano mbwaneni ya kanti ndo mwana ambassador yekaka ekaim ema jaburi johuni kale loka jotosha ndole jizale swala maudu nduka eziti ahindi asmana azali kajaparo rumishiho harime Komori ha amani asmana azali harumishiha uharimaze maprezida wenji wa vira hakajeshi basabu hena prezida kaunda na esheki yabo hato tsanga asmana azali hatsanga uharimao johari horengo kwa nleveo ha johari asmana tsanga au kahala uzamfanyile kudeta boko wakati ya mtonto mbaye johari hakamsafara basaza liwe hata hayamfanya kudeta na kanta ifanye wakati kawse dalimu Ahmed haka hazigara interim shahaba hati wakawa zungu yabo ndo wakausove ikiasumani kajafanya betizi mwana wakati ila wadu wafanya ye kuila johari ya kawanlevewa azali haka complice parce que wakati ze axiozalance haramba yabo Ahmed ukabangu ambassadeur de Komori hamtari makofura gari ndamta ambassade baada womanu kaza bahanu azali hale yabo nzene komba na gagaga minde jeshimu attends Mohamed Taki hamnome chef d'état-major marehemu Taki hamnome chef d'état-major basaza linge miongoni mwandu wa Monteiku fatal ya Mohamed Taki kanusu butahan inde banamba wandu wanu no fanya attention parce que bado bala hodaza bala tsuka balangari wari yao bala hodaza larika hanzari rijueri kensi bazima sharanza bahangwa provokeo no ya mama ngarjodo wambia ukaundaje wanunga mtsingo usindo ho na nyanyi wandawe kazwa zipasi juu ya decision ya azali roha Taki hafanya msafara harejei troisième voyage ya Taki horeje comme la rejele pinda qui va comprendre ça mon ambassadeur donc yawe mwanadamu wa peunenti haelimine wao pia hawaelimine hakautahaya ya elimine ikililu Mwenyezi Mungu hasome zoi hakautahaya uwe sambi wale manato huwa sambi dabako hesa ani gena dutu yeni muue yenti muue ne muue hanjahari matambo parce que wale wakati yako bida muue wisobiri la de mana bako bala hazingamanyiha ndio maana bako bala kana ko paro stahishari ya mwana ambassadeur kana stahishari ya azali wala ila de mako hesa hatria uwade harimenti wa uyengana wa utimbala na kufuru na utsengelea na hamasembeya na makupukupu ndo hapo la nezito abunge dictature nunuwa de wapeu na Komori riwono eziza peu sara onezi hali swali hiriwono kweli baka hambaila pula mendeleo na jona shavre mabaka dictature kama timba kasubuturongo wa le jimbo la toifa ngali hezi wao tona mdokoko wa mahamengo minane siparona mdokoko ndo juha yeme wale jimbo le hezi wao yatijorengo ende hande swa hema gungu no bahada nguha koko wa maskini hadi hada nguha koko nguna mrehemba hafari wono hiyo ti dictature jimbo la toifa kangwanzo ngojo hima kutanza bai uno kangali hezi wao ndo jwa hima wanu kwa himi ikangali hezi wao Stade de France wanduju hawe himi he ambiance ya mpira basali swali ya kaurengando ye wafunga madabdala jabala heni na atombo kama madabdala mfalume wetu mfalume akaurengwa enda ye ulwaya abamdu ajiabo ya turu mawoti hindu wondo wojo hari wotaki wosambi wekili besheba kaurengo wandu wefungwa chondo na betizi tsazila degatazila ye azalaba heni mdu atombaza liye mfalume mtore wafunga heni mdu adisa kuveta ulaka hanza afanye kudeta. Donc c'est ça la dictature. Dictature wanduti ya uhara uharimenti. Wangara nzori behe message no harimwando wa mwana ambassadeur yelo sale suala riwambie za hoka ya wallahi karnauzi.
sindo harimaze place zinu republiki Marseille hodemo no uharimwe dunia karnauzi himo harimaze media zinu ko karisangari wanona imbu izima do wade wapeunde cancer yanje harimwe Komori diori wanonio de dictature abuge take ke jaroha basabu karnauzi ndio sawa na wakati wa baya hatu na jomba hatu wakautsahe demokrasia ndio Komori haukawa tuhima harimaze espace public watuhamba hata Mwenyezi Mungu akawajibu abuge dictature no wade wapeu mwana ambassadeur ne dictature lo Komora bahangi ya shonga ukaibua ofiraji ibua zina za dhahiri ibua ulevi ibua wizi ibua horoahitwa hizo zonti pia asumani de yapanga le jamvi hilo yalitia utona mfano wa hemdu ya jahunu juzi ya jahima ya lapizo wa Komori wanti pia balanda bwenzia ila kutoa na mnamana wala faina ya ulaya ya subutende ya renge ya muwa ya mto prizo endanga liye na degaza sana za saya endanga liye manadamu mchichirifu hamandola ya subuti bamengo ni dictature économique au Komori tena boto mbaye ndanga lemdo hamazali yaone ke Komori si usaidilwa neze ntiza bonze zinti matajiri yawe president France ngena msebala mshahara wa 10000 euro ngamfikiri 10 au 15000 euro au 19000 hala fazi lende ajinga mshahara wa 34000 euro na we president Marekani kaja wasuli $20000 au $30000 kajaza swili gebale le sando rendori boya garjori jerejuse majimba on va hula na ujinika plaziri za hula costume za 2000 euro na 3000 euro na uja Faransa yerenga hotel za usiku nzima uliwa 4000 euro chawa ikajuzi vavo c'est très dangereux donc hiyo ndio ile dictature économique itia yarudia baha hene mrikao kana urenga 1 million de francs comoriens yenda yatowa mruhura abaze materializa henga joka wala diwani na boyo katuliba abunguto mruhura gende yakubali wa container ibulwa yalibeze ze taxi yarengeze materializa hai wowizi mlibavu yaruri yasubuti alelema baha wala diwani Davidi aéroport entreprises d'état zontipia abo hena 16h 17h ngebidoze konti zifanyiwa mapesa ya baliwa yende betisala ameendea ni kwa yawazi mena nge president nge TPG nge gestionnaire nge secrétaire nge ministre nge on va où na we mandahe hisa donc yabo ngabo dictature économique tena baada dictature sanguinaire ngabo na dictature économique mwana ambassadeur abonge wo wade mziro halisi abonge mimi ngamshemelezizo wa Komor hason do walobonze au wakati Komoro harma shela shahe ukoloni wakabonze mwana ambassadeur ngamshamelezo wa Komori walobonze hakuyu haswatan washamelezize yembana yinu ili riji hunde namna ya utowa wa Komori walo hondani o haruma ila diktaturi kaunja yabo au kaizo ndizo madalipa soko yakafanya dena wala wakao harumaze ntiza bonze washamelezize mbana yinu bonze wao wakabonze waishia wakatoa wakaundani wakazifanya ya Mfaransa kajaju jiskari hatsojo batasamba ka a partir de maintenant ya Komori sange indépendant nguto hadoju zisa evotifanywa batasila lelo chez Nations Unies kwa jabwa sayansi ya Nations Unies obwe sayansi moroni hiyo ndio hazi yafanyiwa no watukufu wakawa katoka kuruta sha independence yetu ya Komoro abonge batunga rashemeliza wa Komori walobonze ya ukaya ritsilemewe hizo kweli gabandu walona na nyiwongozi lo ndemevu hakangwa nzo wadofanyana misafara wenda Komori riwasamihi wandu wananyasi gabwana nyasi kaongwa nzo wadenda wefanya mashughuli wasamihi sawa ndo wananyasi lazima wadore la pizza na bongo washashi ambassadeur wandu wanzi hao wer la pizza uharimazere zo wafanyaze ze audio zinu wer la pizza wafanyaze direct wer la pizza ngo washashi shawashashiwa ukarnau jo watsimba kufuru karnau jo wadeya hawakati kao walandu kao kwa jazo ya mbwana kwa jalelo harima mbwana kwa jalelo harima tangabu shawalandu kao watosha ukale jwalihe ya wawende wahorele jua kwa jakansi bonze wari mane baridi ranzi kwa jaona namna ya ukamrende ya hauliye kwa jaona namna ya ukayamrende ya lowe shawani kwa iwa vaya warduan kwa nkabawa bamba kwa tujo azijaje abangabo lazima wakati wajo huna mndu usimbuho wambeza uka ulangu rendo pasike kwa tujo uka ulangu fanyoroge kwa kwa tuzijua abangabo wandu wao wana umero wana washeka ungu ala pizao harimazerezo wonga rjodo wasamihi shanga bandu bako karna wa pardon le janvi ya la banda msaidie belu asumana zali na neletengoli la pia ze kiki wala beshe harambiwa atawa ze fakri ze tijimba nabag wala ngoma impardonnable wandu wala wakati kao engewa abo wakauhibaze mali kwa jatia destabilization harimwenzi kwa jatia fitino harimwenzi kwa jahuku dizemaliza henzi kwa jabua nzia za witi
rjambe za ukaya wanzede gazinzi fanywa ni wenji kililunge bala karjamfuli yabwe saminge bala kajafuli yabwe shawanu watia nkodo watia hiana watia dhulma watia uyengana warudi watia wizi harimwenzi warudi wabulazina za zwahiri na liwatu ya zwahiri wandoka navyo wapardone wakati kao wandoa watia mtabia ikao kajaparo kwa harimwenzi hatu yode maana bako mwana ambassadeur ngamwambie za ukaya haina usikurjo hunda wakati beshe 5 minutes ngasi tayari rijerime ribeheri salaino hata hosiku mnyezi mwiya jobeha ya amani uharimwe masiwa ya jobehe taufiki hamande namne kao ya banasiri hasana siri hashim wambabanu walala nezebazi na wao ngowo tranquili hokeni sariza mbaongari warehemuo heze faide kawazi to harimwe nsihatu nando urito harimo kolo abonge batu ngari wamba mnyezi mungu waloho dingoni mwasi maudu wajwadu warifu ngwando kaba ka diktatoria peu wandu fulani watsanga hata diktaturi yo ilawa yode message kauri kanza rebeho harima wadi wa diktaturi ilo wakomore wale wando ye diktaturi shini ndini ye namna ndini ibidio wandu wa waniniyo wandu waito garashukuri yao manyasa ambassadeur marhaba meji wananyasi mloba na mushidia zetu skrumbidi panda mwana très fort zaro habanu aba bahangana ndo harimo mada yararu mananga shijioni rimwambia ni ukaya na mpartager video ndo di m'abonner page hanyu remercier les ukaya ntidoze dimanche place de la République banga siabo 14h na modu vendredi ngarjo kanda sinani cha comme d'habitude karno mwambia no bandi joka ukaya shanyi toro na bora pataze machine dabo joka uka dasinani abanga baba mpaka ndaba ngamreje mwanama Abdou Hamada ni mbaiswali ni muje ukaya le bâton de garde de côte défense swala mandali nu mwanama wa Komoringo wajoka hele wajele fundodini marhaba ambassadeur bato ya hema garde côte wandu wako goje bahari kaba jama pirati wanzo wanje harmayensi ya watabishe zemeli zibirawo bahama pirati harmaye osandiaila ikawe mahayabira ila wakado tabisha mbavi zemeli we ya mabandi we balana bunduki we tabisha wandu wa pashaimeli we renga we raba ema pesa au niru edizwa ilo harmweme abage garde côte yo nde faida hao nano walozi wajoka waangamia washindewa walokalizo mahadani wadi shaye zajiri media hao iparihana nziani hundu wandu waimenya wandu hindini Allah alam kartuzi jua sha wanu ekare ndo angaliando ngasi harma kodo harma gere inamna wanadamu wanwaliyo waridunga hauyi na uridunga na uritabisha na uriua na ajalizi njiwa zijirisawo watifikiro kayabo ngwawo haliyo hata waje wafe batinokaleo wapuhankwashe abo karsujwa wa mapirati wabonze karsujwa mapirati wondani sha almuradi wa majesh en quelque sorte garde côte ou ma militaire ou barin ou ma militaire waboju walokandani gabo eskezo walokandani wafanyao watabishao wakomori bahata wandu ateta hao wendo anza wasome yasini bahanu wendo wasampanya wareme makoro ya bunduki izo pia banuzo zoliwa abage afikiri ze geste izo mbese karjajibi wa hemeli ya hatu ya menyewa sha haini mru abangu jojifikira uka badi bala urenda na izo tinjema juzi watabisha wandu wakaanza wa manifeste minhumude mabeja watoto wala Ulaya waja yabo waja wakahadisi wana wakomori yabo solution do warenga wa watepirizo au wabubuwe au donc abage banu haini rogowo zotsodi baho wakati wahazo watifikuru kabo ngwa bandao harumo mfudi wa waheze zebunukiza hawo shatsa wa wahilwa karsu juaze circonstances za tongetsa indini sha almuradi wajafanya ndo
wamenye meli hatu sha yonge wanikao watahadhar kutabisho wa Komoro he pouvoir waloni wa heze bunduki neze armu mbalimbali walonio re gendarmerie re police nationale re PGIN na wandu walokandani na mde wawonti pia wa majeshi kamje hantiwa wayabo mje mdo tabisho wa Komoro wa baba hanyu kamja toji zaya msalwa no wamsa no wonji kwa namo no wamsa no wonji kwa tujibi wa ne system namna ili ndio zukuli ngani yabo wa baba hanyu awozo tahanyu kwa mambia nukaya zinukti haki zinu azalia fanyao yatiko hanzaba kisharmwezi hata mahamengo mira na abonga bwandu mabani hahe na wanashewahe walone zitabiri bao za urumi shaha we hansi yabo hamama foto les pauvres kwa tuta na bahuka baliba nwami na mahamengo mera ndaru jazali yabo mjoka uka raisili na banunga tabiri ni ya utsaha usikuni kai donc wazigamaniha ngao yabo sha hakika welala kwa tusi wa normal wazifikirio zonda abo wazifikirio ka ebanu bakolia mjoka uka raisili nini vuzilwa litarbeta libingo vuzilio wandu ni realiser revia hangu donc wazifikirio cha kwasu sulutuzi manifeste gono walandu jekina kiki wesawari hush ya watoa aba basa wajiprepareo na tena na wanendo ndondo bange na wandu walo Marseille wa digo ramba ukaya yende yawa beza johonu abonge garjowa ona leo ukangwa jore uringaria place de la République wandu wa hahe na hubeni na Marseille harmoya pe de Marseille wa johenda yabo wa wane jihadira wanao ngasina mahamira mbona inuke na hisa okaya haini sawa ni wajuroha rizamba ndondo karisamba ukadosenji ngavajo wandu wasaya wanze wake na tendance yokayangu ajo wabihele kumbi wate wanaha ono wanduza ono wanzani wao warudiwa do dabanya semaliza henti ya hatu na abo izondabo kaina ukiri surtout nde kaya mdu halawa hunu rawala watawa ufujari wazali walo hunu Mwenyezi Mungu acha ila hakika wanyenyekea waile wao determination ya mwana mkomoro hasando walobonze waile wao kabati fenti yongwa ile wao na siaba hanga jodaza riwobulie wowo ndo waduhamba bangwa wajohunda zinjizo hamba hoka waenshiza experience abaha ngabonkade wa nimeni wabulwa baishwara hakosi applicable cha ubulwa nguo yabo ngo walindao eni jo waswili unikiwa le daftari hilo ya dirumie haize faida saho wingi wao abage le suala linu la hemeli hakika libirinai na ngari johamba tena gabono fenya wahoe wandu wenye ile emeli ewa kandavi hata hizo zafanyia banu yoke kana mdu ya gardien ayangalia ekago repo mathalan gardien wo ye halala hasiuha kajajue sijirio boya no wandu wajao kasina telefoni ya ujopara kaya na wandu sawa nundi ni waona bizarre na mnisekuru haraka donc ndezajiri azali ya bula manze mapresida wa hatu waja wa ulawa hakaya hapo shahabua milango wanjia warenge mapresida hatu wa warende na hii mdu yanza wawanie de mwana ya kampanyari malheureusement ajaha mrenge hamfanyezo ya kahanza mwana nyasi nge yabo sha nge hamakati yabo abage ala hakika majeshi ya Komoro na mafishi la ndono haini sayaba jo huni hameliho
kubarini wa kontrole wajuo ye wanu hindini wanu hemani watiswamba waunda wanu republic sawa ngwajao abweni mtu ya bironzi yani hulazi hilwa ye wanu emeli ya uni haula basa wala nda ngwajao wala wa republic sindasi wao sindasi na wambiraoni kadozinji wansongweni na nyinyi majeshi wa uangalia kule mkena asimaku ya huangalia hule mone enemi umahalane yale ya jao shamti soka ya utabisho wa kumoto ikawa ndo saupareni wa mitijao ka yiyo raha kumori la mananyundo ajira Faransa la kamonayo jile juni kwa hunupia wadaiyo za haki zaho maraia wa hizi sahau za barindi nisi sifto nadruwa yodai ze turazahari rasir lovonze rasir roa loho parce que sisi lovonze banuka sina madai ya tomashashini sine madai okangari ba hawo babiza takaiho gari jori hamla libi 2000 euro na 3000 euro wo yomba gari wa yula 500 euro wo jore ma 3000 euro abo wakati ngodi roti wenza iremo mnada irengwa yo mnada emabisanga bahonda Allahu alam. Donc, abonge hizo za meliyo kazijare tone kaizo zijiri parce que les majeshi walio hapo kwati majeshi wa Alliance ne mipaka ya hiyo nzi ne ze amani za hoa Komoro yule yabidi jeshi ne gendarmerie wafanye hazi hiyo ja wairanti kwa tufanya abonge lazima hata silipo za haunga jorengwa na oyabo warumbu macho. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rani jani ke mwanama Abdahma Dumrongo ngamina mwanama tsoya nifanyila commentaire mbili vanu alafunja elewa kanza uzirectifie ni elewentu mwananyasi Catalan Lozar message handani hanzi hokaya hunyi bo daba usibonti hukazokaya courage watukufu mawatania utia cœur jilo yao abora karjele message inu kanzo beshendo abungi hapo mpakanda baha mwanzo rectifier message yo niwo rirambwendo le daba bomba bodaba endobi courage ye watukufu aborele ukaya rakartu karjelewa abunga mpakanda baha karna ulifanya la commentaire le swala linu ngojo rectifier wewe en personne wewe wanzo mbongo karna hujubu kati de namna hiyo abunga hapo mndejele kalima la hangu la baha niwonese mwana Abdahma ukale swala ndalinu lo wido ndele swala la baki dokubali buku abaha atarjere hundane maudu tena no toujours le swala la maudu toujours Abdahma abudu edodo Ahmad Hamadi manzani wao la manzani wao Ahmad Hamadi ngadumbe tena maudu inshallah taala abanga ngware mkamni rendez-vous ya maudu vendredi inshallah taala obanu joka hondana le sola la ambassade woy garjo li rambete mwana Abdahma ngojokonelezaje za barindi ni ye baton ya garde côte ya garde côte ay défoncé ngojokonelezaje iza barindi ni swala mandalinu la kahucha riwono harimwaye riwono homasiwani kazi ya bandaya ye bato ya le jeshi libiri liawo ye bahari ya hatu isankidi shaba nanzori randise harimwaye suala yo mwana ambassadeur ndoka ya retiduaze hena wakati Asmani Azali yanzo afanye dega basi lazima yohandisa mnamba bahari baada ya kujebeze voti zila hafanya dega ya referendum hafanya dega ya asizi hafanya dega ya election anticipée tra hajabu hajubu yabo harulila fa swali na mutu na waona wao waleni wakati Asmani yanzo afanya dega basi yohandisa mnamba hanu wandoende wana marobo wanbalando wando hamba wando tuisha wando wabirwadi ngoni bare mwanzo na ambassadeur ndangalie wakati Azali akafanya ngozo zonti pia batoka mbanongo yandisi Azali haka utsahayaje ya te destabilisation harimwe Komoro hafanyare manima ya juzi ila destabilisation ya shonga ukabala baho wandu wala ya kande nao haka wapuse wende wa hensizi zikao
za udonja hula we declare geri izo zieshi hafanya ku hiyo babiyo ikanti ingiobala ngonole balajo shaharudi eni wakati yaka hanza yafanye kudeta basi yehenda harime mbaba hanu tena izo dezajiri yazali ngwanzo wafanya ndongo ndini bo haribano kartuju ni hakika le swala lenu banukuja joruzi salumi na mbaye swali kuju ikao bidu pare soit woko kujoshinda par se coordonner za ulaulo ne interieur ya baha fakri umuzis ibidi bokonga mfikiru kaya kujoshinda ufanye taratibu hata unde coordonner za bitsalama upare uzi saza lukabaza wale mandahu sale 26 zedeganga zitongo continue ebale bato ilaho sakililwa ebala bangwanzo ubeho komori naho okay bato ilaho horema gamine garanti mwana ambassadeur uka azalingujo zihazi so muhimu za he komori uharibanisha nsujwangizo daho zijingizo bonze zigizo ndani nsujua abanga mdengo alama heze kalima za he bwana wala Ahmad Ahmadi zile ya hamba ya mbalelo ngarju wafunga wasanga rju wapwezitso eda ebato yare mwetsambazi ebala zalengonzo ya wemba siba ho harimwe bato yo mwana ambassadeur yesa ya minyiwa pourquoi motori watsuminyiwa pourquoi motori ko jaminyiwa shaire mwa isakidilwa parti ikabo abwe bato ngetsingo bakia destabiliser bakike yabo ababanga ndora azungule rangali ebo ko harimwe bato ni yo wala bakaye bakamhuwa jeshi akayabo wahe le jeshi la barini gareshele yao hafia ho barini yo previabili hawa ye bwana ola kamemo jeshi ulo harbaye ye equipe ibila we bahari yambo ekaje utsunga c'est impossible embabyo ambassadeur c'est impossible hena mdo be harba section ya barini wo mdo utsunga yanu be hose harba section ya msiruni wo mdo yazoeza nongoza za specialist wanongoza msiruni abange monti oharime batoni wewiyo ye bwana ola dhama na mhu wa kijeshi yako harime bato holwaya baada ya ulwaya yabaka hulwa ya John Said Buku ya hizo yaonao bato ijerema isankidilwa yani wala wandu wakafanya hazo harime bato ila baada wala mhu ulwaya abungu asiso ubonti watifanya hazi abonga ndora reje yo harime ila optique yaho wakati wa njia ya kuvurufe oka azali hajati ya kuvurufe kwa masiwano wakateko vidianisa lejeshi wakabonze na une gendarmerie shahina wakatosi kuhasha gabandu ho maluka mengo miraru mengo mine mengo mitano yavunziwa zanogwezo zijiri yabo kanaka ujo haki zele jeshi okale jeshi wakawirilia yabwe ati ya kuvurufe batubira ubirilizi mwema yabone yakupowa ndo wendawe vunzaze magaza basabo la ya uwaye jeshi wala yakauharime bato de yapowa ndo wende wa minye bato haukanga bo widiwanzo ubiro harime ebahari yabo suwa mwana ambassadeur ngabole tabo la heze maliza daula zesa zarengwa zanzozi rohe madama harifanyilia yemna speech wa juzi ekanto tombe kujamjua ya 32 millions de francs comoriens za kaubeha wandu na uyoroko wafanye 5 jours mission ya 5 jours avec 32 millions de francs comoriens wandu wa harme 32 millions hiyo wani kwa 10 millions rien que des zenongo za husu telefone 22 millions yo l'hôtel na shahula harimantu nsano 32 millions c'est impossible madame ambassadeur abaka hanzaje ya unese akaanzaje aritie kafumatsoni wafanya msafara wako miongoni mwa hatwari wako narangaliano affaire ya hebato yinu msafara wako kufanyisha ministre de finance ngo harimo wandu wakado harimo delegation est-ce que wandu wako atakana boka 32 millions banu ngarengo 6 millions au 5 millions rumi ya baketa mwani hantibanu fulani zomkanishi hiyo piste ya udunga wata uwaro hataye batwe binyiwa ilio habari ni wandu watsibirilie ilemba ya hunsanyiwa bajeba kemndu yatilo harimo japawa yalipashia bwa njema hore yarenga mvyabo ya lum Faransa ya hea tuneze malizo kutoa na juzi ngabotole ya Paris wana 60,000 euro Dubai wani sori harima mizingiliji la problemu ya visa na jomna jao wahemnyezi mgaka ujari benulia ukano kama ti problem za visa kama ti problem za ngamona utoa rodat sambaze bato madame ambassadeur lo suale kaonge bido wa Komori wake clair
ya ujuzisa eske ze bato za jayabo abo kabati bato za bala bange yanzo yali tiaji yalihuze eske ze bato za jabo kabati bato ya bala marshandizi ya mradi yanzo yende yafanywa vagabo karitujua ye bato enika uminyiwa ili wafanyihe ujanji hobari ni hiyo karitujua ibaba ndali la gashi manama ambassadeur lilona mruhafu ibande ila gazi hakausanki de bato ili wala majeshi kao risarira mbwa ukanga ba majeshi wandi swele wa ukensinga ngami yao ngabo majeshi kawe sawarenga conscience ya ukawa Komoro ngebidio warumishe henzi hao warenge conscience ya ukaya mwanajeshi we katiba nhobirilia president de la republique changeba nhobirilia ye peuple e bazi ntsidizo kaja kautsa haja wa henzi uhari mwaye ye magaribo ntsi ye miso ya hebirabo le gashili negazi zipompewa zibehwa ya vide ze konti za daula ya vide ye ekonomi ya daula karitujua hokezo nizo yafanya wakati akahuwa Faisal daka vama na waubirilia ze operation za repérage ya he petroli ila wakati yesa ya detektewa ya parihaniha za konfirmewa hamonteku ambaka ndafanya kudeta mtapirizo abdamdenga hajamuwa ili bati yonde hatras yabale lo hawedha mana wakijesha ko harme bato ila harudaka wa hende hamenye bato aba hawa Komoro na tojeleza mana ambassadeur mimi mbabiyo njo ukaju mufanya analyse dukaya ebato waminyi wa hayo azalige uharima yeku kazi jamweba ngotondumbula matso ambassadeur c'est clair vanu yende ambange harge Komorge president ne mandahe hisa na haina usiku ngabajiro esheke heze maliza daula abotsi kemshangavu irudise ngabo ngulo yabo ya harge ministre de l'intérieur harimansi yarengwa mateka gemoroni sindasi rifanyo hazi pour l'intérêt national rilobonze do yambange moroni abo fakri wala mangene intérieur shabale renseignement kaja roha nge yabo abonde abidi ya toe maelezo wangu wajujeleza mau abo azali na fakri wa monteku watsambaze bato jo wakati wa monteku wataondo harimaze kuvurufe jo wakati wa monteku Faisal na mutu wa eliminewa jalilo wafanya yeku ya 32 millions de francs comoriens za tsoka hweuha harima hamajufu mwana ambassadeur abonge abo mimi le taramon lo nilo tontombaye majeshi mangabi wajoka hulu abo haribana aukezo kasti bure mumkinishi hazin ndamba bahazike zike dalao bakeka baula wananyasi shama na ambassadeur ngamjuziso majeshi wanga makapiteni wanga makomanda wanga maofisier wanga azali ya roha yanzo yawa elimine auka habari zambao azalingu hisi ukaya ye peuple comorien dans son ensemble kwa tsumanza harudi hendo arema ditso hahundule jeshi wilo wesawale wa ukabala hawa towa uharimazila zamana za hao abakati kati ya majorité c'est ça le problème guhisi ukaye arme wiyo wasawaringe conscience yede mana bokobenga mwambie arme comorien ukaya ba bravo et armée comorien hawkawandi sorenga conscience gamwa shilo marahaba hawkawandi sorenga ze responsabilité za hao yo demana bako azali hadi sofanya zila mikimakiza hahe ili ya watowe uharime la credibilité wa Komoro abagam demando wa Komoro ya ukaya gebidio renjeze ho encourage les jeshi la Komoro hawkawandi sorenga conscience ranzindo wakati kao asumani woi harenge initiative ya uminyeye batonku ya daula ibirila we bahari yaboyo alama ya ukaya le jeshi wilo wandiso mfanyia sinya ukaya no zenogo fanya ukazi njema abugela de marihwambie sa aba hangara juzi sao ebande ma officier wala ne sous officier yamba hawali moje nongo mfanyila au hazi ndawe nzo ya wauwe boze miso ya watondi wazifanya za tuwaswili ebanda walo sur le terrain yafanywa hazi yenao wanzo ya wauwe yawa sisobari ni bake kabone hamba la madama haminye bato ya joberilia ni suala ngilo yao shama na ambassadeur i garantinuni kao dokaya e batoila homenyiwa azali nge uharima yeku fakri nge uharima yeku belu nge uharima yeku wando wao wararu yela washaka nge uharima yeku na wala tima adiwa Komori walelo huono wafanya yeku ndaona sufejadi wakatila wende warulile mwanyasi bapale wafanya yeku kartujua banola manyasi wala tena ya kaurengwa bushini kartujua bano aliyo bobosha wari mdiwaza watandua mdiwaza ifordo mvumbua bobosha
wafanyeze strategy zilata wajione warenge mamadu wa mtra prizo mamadu katsujo urongo katsujo uroha watasa mbibala ababa ngwanzo wa minye haina shombo shadaula ijambo abanjawa ndukomori wende wa mamadu ngamwana baka bato ikobirilia e bato eminyiwa banjawa wende wa mamadu ha banjawa wende wa sambi yewa ndo abirinda bien sûr haukamminye shombo wa nyimdu dimka homwe de mwa habo mwana ambassadeur iyo de namna ikao mimi tselewa yeku azalia imonte abage mnyezi munagele boraza mbalelo zikeka zirendeha shazaleni wakati yanzo yate damu komori basi fo ya sacrifier mbahindo kama siwa ifa sacrifier mbahindo akau sacrifier yemeli ibiri lawe bahari babire widi au banje bange uharimenti ubie baulwa madhama na wadaula shakar tuju wai hakika enda zibi za zote fanyishie Zwa dhamana wa daula uharimale jeshi suanda wanua toho pouvoir bana mamaduna na mwenye baraka na sambi wa eliminewa ka wala wandu wanjia warulilo wandu wanu haukanga mwono emelimi nyiwa na bondo aminye emeliwa warudu wafanyaze mwenye mwana ambasadora wa menyiho miliwa emeliho minyiwa ndugoneza haukaya ba monte wakuya sa tena baada yeku ya ze assise et referendum élection anticipée ya nomination ya ma délégué walo hamramba akauruda jamii bato ili yaruli liye madhamana ikao kwa una experience wajosomesa une nouvelle génération warenge komore wa redressement ulu abondo baro mimi nafanya analyse ya hangu ya husu msankidi ye bato ezazo inu mbayohe ya bontonto mbaye itolo maudu garjo jua enamne kaunda azali akanza yazina wamraha hau sankidi ye bato ezazo hau timiz gamra sirayo wa komoroka yeku wandu walao wararu ki dobi belu fakri azali go harima yeku ya kausakidi ye bato militaire ikao yobirile bahari ya hatu ili wa profite wafanyize dega zao shangam aminukaze dega zao ngazio avorte hukasi si kanal paro bazi hanyo za hatu hata mpaka utsihindunu uzili haniha ufujarenu ukaza bahana mpaka nda mwanya ambassadeur ameseka ngao na suala ikaonga kajenje ya harimaze temuzino wajoruzise kama na wakati kabuti na wakati ya bugarjo rijana maudu tena na garjo hinduwe masuala anuwayo wayo kango tuanzari ya rejiyo mararu garjo ya rejiyo izazole suhala la hamadi rakal jesa wala mambo kaya kena mnara ona hawa mpaka Novembro ikanga sana mobabeshe diktaturi nuri wambabo nsezinu yavu isibonti shale suala la tuna hamadi mpaka ritimizi ze fazi zalo lonti pia mpaka na bugar shukuria wa komori wa kabri dunga na maudu tena kanga sana moheta Afrika Mwenyezi Mungu garjo jori rijeri mnikani sala za satena hokengwa na raka ejesa nanga jo hisa amani itowe faida zoheni ya wakomori insha Allah dar shukuria wa manyasa ambassadeur abun pakanda abo maudu tena kama Mwenyezi Mungu ambarika itafikia haya shukran marhaba miji wananyasi ndovanu garimwambia kaya mpaka daula ya haki garimwambia ni ukaya ize misho zatu zinu hizo na mradi hoso ni mwanyu inshallah taala au hoso ni watu sonti pia rijihondo gardi nord da barakofanya ze misho zatu zinu garimwambia kaya gardu kabati masina nyitena maudu vendredi inshallah taala shara kartujua yardu kandabi manasina poezinji ukaparibanu onambia zinji za ubira au ngabo sitojo utrasi ridecide ya wordora fanya ze misho zatu nanyi au ngabo mpaka ndabaha ngarimbeshiloni maraba meji nana partage video yenu ndodi mabone page hanyu yenu bahina zidio lazima ngamdoziona ngabo banunga bo travaux ndemana monoze giriaje zino travaux indeheli wandu kabula zemali za daula wanu zina entreprise wafanyo hazibanu shabo haruma zihijana ngwarengo zihi 20 wali emengo binane wafanya ula hatu sito lapia abungabo mpaka ndabaha gasibanu garimwambia nukaya bahati njema na usiku wa satena inshallah taala rimnikeni ya hawa njema kwa Mwenyezi Mungu abenze na humshukurani kwa maudu vendredi gardo kanda sina nyitena ho hamza Mwenyezi Mungu na mtume abungiapo kanza rimwambia nukaya haina nongorjo kauzo na banu karna hura gardo mwambiani honu hatu siwamba fakihi kerimatu
fakihi kerimato keri wambe mba polititi rahana ndabo zinji emana relaumu ya serikali ya Azali Asumani nondo hahe dabuko zenda bongizo zinji rahakar jona mbasabu zintiti walonio abunga mpaka ndaba ha ngarimnikao nikaya jio jema na bahati na unono na maisha mpartaje video mabone e page ya hanyuinu insha Allah taala haina maudu vendredi ngarjuka sinani a partir ya 15h marhaba menji shukran almuradi hunu sirala la pari ze chauffage ze nyumba zatu zishofe wao collectif e chauffage rantije na isayo niho abunga nusoka ya baridi saija abungi abo harudove majunia ya hatu haina ngoza ete ngarjozi hamisi rudove majunia abungi abo mpakanda abo ngarimnika mni jojema la baraka na maisha marhaba menji shukran.